Azul. Ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer srid-agi, ɣer tezwilt i nwalef, tessemlili-yaɣ-id mkul ass, tiswiɛin mkul ass, ar tura mkul ass, ɣef lewhi n 9 n yiḍ, akken ad d-nawi isallen icudden ɣer terbaɛt n ddabex uḍar n la JSK. Ihi, ansuf yes-wen i tikkelt nniḍen, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ akken ad d-nawi kra isallen ɣef la JSK, ar wanda tessaweḍ, u ad d-nawi isallen ɣef tmurt s umata, ayen yeḍran d wayen izemren ad d-yeḍru, neɣ l'agenda d wayen nniḍen. Bɣiɣ kan ad ẓreɣ s ttawil le forum-nneɣ i d-itteddun dagini. Bɣiɣ ad ẓreɣ ma yella ṣṣut yetteffeɣ-d mliḥ ɣur-wen, ma yetteffeɣ-d ṣṣut d lɛali. Icebba-yi-d Rebbi yetteffeɣ-d d lɛali. Ihi, ad nebdut s isallen n wass-agi, isallen n wass-agi. Tamezwarut d asemmiḍ, d asemmiḍ mliḥ di tṣebḥit, u tameddit-agi tura akka d asemmiḍ mliḥ, iṣubb imahat ar 10 degrés, 9 degrés dagini di Tizi Uzzu. Mebla ccek di tmurt n Leqbayel, deg idurar, ladɣa idurar, yella wanda yewwet udfel, yewweḍ-aɣ-id lexbar deg Iɛekkuren yewwet, mebla ccek yewwet tama n At Ziki akked lǧiha n Ɛin Lḥemmam, Iferḥunen, Aẓru n Ṭhur akkit. D timiwin, imi ara yili usemmiḍ, ma ad yili ugeffur, yettaṭṭaf-itent wedfel. Dagi di Tizi Uzzu d asemmiḍ, u yewwet-d aṭas ugeffur, yekkat, iḥebbes, yettuɣal-d. Ihi, d wakini d lḥala akkit dagi ɣur-neɣ. Dagi di temdint n Tizi Uzzu ttilin-d les encombrements deg uzal, deg uzal ttilin les encombrements aṭas. Ma d ayen nniḍen, iteddu akken iwata, ulac kra aɛekkiṛ nniḍen ameqqran i nezmer ad d-nawi. Ad nuɣal kan tura ar la JSK, ass-akini i yuɣalen ilɛaben les entraînements, ad heggin le match n l'USMA ara d-yilin le 5 novembre akini, zdat-neɣ deg Buluɣin, deg Buluɣin di Lezzayer tamaneɣt, neɣ Alger la capitale, anda tettheggi timlilit akini terbaɛt n ddabex uḍar n la JSK. D ayen i d-nwala di kra n ṣṣawar i d-wwin dakini srabes n taywant n la JSK. Nezmer imahat ad wen-id-nesɛeddi kra deg-s. Ẓriɣ akken ad nwali akkagi ma yella nezmer ad d-nesɛeddi kra n ttṣawar n temlilit akini n la JSK, neɣ les entraînements i d-yellan n la JSK ass-agi deg unnar umenzu n novembre. Ihi, ad ken-ǧǧeɣ ad nwali kra n les entraînements i d-tefka srabes taywant n la JSK. Akka tettwalim d ilɛaben n la JSK i ixeddmen les entraînements, ttṣawar, ttawil kan akka axfifan. Newwi-d ttṣawar akkin di YouTube, tzemrem ad ternum ad twalim la chaîne web n JSK, tzemrem ad twalim ttṣawar akkin la qualité meilleure. Ini, à titre indicatif, ass-agi qqlen les entraînements bac ad heggin timlilit tameqqrant ara d-yilin deg unnar n Buluɣin, unnar n l'USMA, taggara mačči d isali ara d-yili waya. Ihi, wagi i d-tessawar lxeyyaḍ s ttawil kan, s wayen i d-teffeɣ, l'entraîneur en chef n la JSK. Ihi, dɣa, winna deg uheggi akini, d tagnit anda Crif Mellal yewwi-d awal zdat lkamira n la JSK, la caméra, anda t-yesteqsa win ixeddmen service n taywalt Saint-Clary ɣef d acu i tettheggi JSK ar wanda tessaweḍ, ayen tt-yeɛnan merra. Tamezwarut yenna-d Crif Mellal belli tamsalt-nni, lmatch n l'USMA, dɣa lmatch n Qsenṭina, neɣ les matchs reportés, ma d mbeɛd, ɛla ǧal timlilit n Muludya akked yeɛni timlilit n la FAF di Lezzayer. Yenna-d nekkni on a tourné la page, donc tura yenna-d nettfekkir kan ad nexdem un bon résultat di Lezzayer, zdat l'USMA, donc un bon résultat, au moins un nul neɣ une victoire. Imi t-yesteqsa ɣef timlilit amek yettwali, ɣef terbaɛt n l'USMA amek yettwali, yenna-yas nekkni tirebbuyaɛ merra weɛrent ɣur-neɣ, u kif kif-itent, ulac l'équipe iḥeqren akka, yeɛni, ur ǧhiden ara. Yenna-yak diɣenni ur nettqellib ara l'équipe n la JSK ad terbeḥ le mercato, tettqellib kan ad taẓ ar zdat, ad d-tawi liste, ma ad taẓ ar zdat. Acu i d-yenna-yak diɣen Crif Mellal, yuɣal-d ar kra isenfaren i d-tettheggi la JSK, d asenfar n l'académie. Yenna-d belli l'académie JSK ad tt-instalin akka 15 n yum, akka, ma 15 n yum à peu près. Ayen diɣen i d-yenna belli yewjed, neɣ il a confirmé belli fkan les primes i l'équipe espoir, d ḥaǧa tamaynut, d ayen yessefraḥen, bac ad ɛiwnen les jeunes akkenni, u netta yenna-d les jeunes akkenni d la réservoir n zdat, neɣ le futur n la JSK. Yenna-d belli nettak beaucoup d'importance i les jeunes, u yenna-d belli d nutni i iqablen azekka, mi ara d-tuɣal la JSK au niveau africain, parce que d wagi i yettvizi Crif Mellal. Ma d mercato, yenna-yak l'essentiel, ileɛɛaben i nesɛa ur ttblisin ara, ad kemmlen akka di leqdic-nsen, di lxedma-nsen. Yenna-yak nugad amer ad d-yawi abɛaḍ, imahat ad yuqem, imahat ad aɣ-yessexṣer l'équipe neɣ kac ḥaǧa. Yenna-yak diɣenni les espoirs, dɣa les partenaires akked les sponsors, yenna-yak mazal aql-aɣ nettnégocier d wiyiḍ bac ad d-ɛiwnen, axaṭer la JSK teḥwaǧ aṭas n yidrimen i yisenfaren-ines, ladɣa le centre de formation i yebdan bennun deg-s. Ihi, d wagi i d-yewwi, d awal i d-yewwi Crif Mellal ɣef waya-nni. Nniɣ-as kan, ma tebɣam, ad wen-id-sɛeddiɣ dɣa ayen i d-yenna akkenni, ad s-id-nsel i Crif Mellal d acu i d-yenna. Surfet kan dqiqa. Ad nesɛeddi Crif Mellal d acu i d-yenna di temlilit-agi, srabes n taywalt n la JSK, anda yenna belli, surfet-iyi dqiqa. Ɛibeɣ, sɛeddiɣ. Voilà. Allô? Allô? Allô, azul fell-awen. Azul, azul, semmeḥ-iyi kan, semmeḥ-iyi kan dqiqa, ha? Semmeḥ-iyi dqiqa. Smaḥ. Mačči dqiqa. Voilà. Très bien. Allô, oui. Bon, c'est bon. On peut. Azul fell-awen. Azul, ɛeslama. Anwa? Donc, waqila aql-aɣ en direct. Aql-ak en direct. Waqila aql-aɣ en direct di la chaîne. Aql-ak en direct. Très bien. Donc, azul fell-awen, ad nessawal srid Burǧ Buɛririǧ. Bala, ɛeslama-k, Burǧ Buɛririǧ. Amek i tettilim? Les fans la JSK. Amek i tettilim, Burǧ Buɛririǧ? Cwiya usemmiḍ kan dagi. Nɛam? Usemmiḍ dagi di Burǧ Buɛririǧ. Yella yiwet udfel neɣ xaṭi? C'est froid, il fait froid. C'est froid, hein? Les hauteurs. Donc, les hauteurs, il y avait un peu de neige, mais dagi en ville, ulac akka. Ah oui, ah, bah, très bien. D acu ara ɣ-d-tiniḍ ass-agi-nni? Normalement, D acu ara Dɣa nessawel-d, bon, nefreḥ akk s ixeddim, nefreḥ s la JSK, nefreḥ s le retour-agi, c'est le grand retour. Ah bah, très bien. Nefreḥ s la direction-agi-nni, nefreḥ s le président Mellal qui fait appel i Ɛibud, les anciens, Tahar, Domarak et tout. Kunwi diɣen, monsieur Belḥsen, la communication, axeddim i txeddmeḍ keččini di le stade, neɣ en dehors du stade. Donc, lḥaǧa yessefraḥen, c'est tagi la JSK. La JSK mačči yiwen ufus, aṭas ifassen, kul yiwen s wacu. Même les supporters un peu partout di Sṭif, Lburǧ, la petite Kabylie, la grande Kabylie, mlalen di merra. Donc la JSK, elle est en train de Semmeḥ-iyi kan, semmeḥ-iyi kan, semmeḥ-iyi kan. Isem-ik Lyas Yaḥa, yak? C'est ça. Exactement. Non, ad xedmeɣ kan une petite précision, hein, une petite précision. Nekkini, mačči la cellule de communication la JSK, hein. Ẓriɣ, ẓriɣ. Nekkini, je travaille en indépendant. Voilà. Parce que llan wid ay iɣelṭen imahat, nekki xaṭi, je m'investis un peu le domaine-agi-nni, surtout tabaɛeɣ les supporters, d wagi d l'action fondamentale-inu. Mais, aql-aɣ généralisé, nejmeɛ-d akk wid yettaktivin ɣef la JSK. Ah, bah, très bien. Non, bac kan nekkini, aql-i la cellule, ur ara la cellule de communication. Ah non, jamais. Voilà. Exactement, ẓriɣ, ẓriɣ. Llan wid ara iɣelṭen imahat, c'est une bonne chose, yeɛni, ad t-id-npréciser akkagi, bac ur s-qqaren ara yimdanen. Très bien. Voilà. Kemmel awal-ik, a Lyas, kemmel. Donc, inchallah, alhamdoulilah, nefreḥ s la JSK, aṭas i nesɛedda, nesɛedda quand même les années précédentes, la JSK tewweḍ ɣer lkuma, tewweḍ tṣubb, tleɛɛeb toujours ɣef le maintien, la direction elle fait n'importe quoi. Ass-a tura c'est fkan ayen, fkan udem lɛali, c'est les jeunes i ileɛben, c'est un bon jeu. Aseggas-agi JSK ma ur tewwi ara championnat, nekkni newwi une grande équipe. Donc c'est wagi le résultat i bɣan les fans JSK. Absolument, absolument. Eh ben, tettruḥuḍ ar Tizi Uzzu, waqila kečč i d-iceyyɛen les photos ṣṣbeḥ-agi. Très bien, nceggeɛ-d les photos, nettas-d ar lstad, nxeddem ciṭuḥ la radio Lburǧ dagini. Ɛla kulli ḥal, mačči d axeddim-nneɣ, je suis un PEP dagini, je suis un professeur dagi. Mais rien n'empêche, nettɛawan akka ciṭuḥ en dehors, nettas-d ar lstad, nettwali-ken, nefreḥ, nefreḥ s yis-wen. Bad lɛali, lɛeslama-k. La prochaine fois, mi ara d-truḥeḍ, ma nemlal-d, ad k-id-xedmeɣ interview i la chaîne-agi-nneɣ. Voilà. Inchallah, tisaɛtin ur ɣ-tettak ara, ur ɣ-yettak ara lḥal ad d-nas d ixeddamen, nebɛed ciṭuḥ. D acu nekkni comme d'origine n Tizi Uzzu, Micli, la famille Yaḥa, c'est la famille n Si Lḥafiḍ, le grand révolutionnaire. Ad t-yerḥem Rebbi, Si Lḥafiḍ, ah oui, oui. Ad t-yerḥem Rebbi. Donc, nettkemmil deg ubrid i xedmen nutni. Nutni xedmen ɣef tmurt-agi, nekkni diɣen nettkemmil ɣef tmurt-a, nettkemmil ɣef la JSK, on est des nationalistes, vive la JSK et vive l'Algérie. Eh ben, tanemmirt-ik. Très bien. Truḥeḍ ɛni? Aṭas, aṭas, inchallah. Inchallah, ad nettemlili di tsaɛtin n lxir. Merci, Alyas. Merci beaucoup. Merci d'avoir appelé. Inchallah, ad nemlil. Dagi Tizi Wezzu, ad nemlil i lxir, ama da, ama dinna. Ad nemlil, ncallah, ad nemlil. Ncallah. Ad nemlil, ncallah, ad nexdem une petite rencontre. Bien sûr. Maɛrifet xir, ncallah. Avec plaisir. Aṭas, aṭas, afud igerrzen. Ṣaḥ, Ṛeḥmun, deg tuɣal d akka, min d akka, ad d-commentiḍ cwiya, wi keččini, imi ara d-yili lemmac, ncallah, ntabaɛ, ntabaɛ, ncallah. Aql-aɣ sur la chaîne-agi txedmeḍ akkagi, la chaîne, site officiel la JSK, donc ntabaɛ, ncallah, ntabaɛ. Parce que ntabaɛ la presse écrite, mais akka tout ce qui est audio, tout ce qui est audiovisuel, ntabaɛ, nefṛeḥ aṭas, aṭas s wannect-agi. Eh ben, tanemmirt-ik. Merci beaucoup, a Lyas. Ṣaḥa. Ncallah, wen-ini bonne soirée, afud igerrzen, ncallah. Ṣaḥa. Ṣaḥa, Allah yeshel. Eh ben, tanemmirt-ik, a Lyas. Merci, plaisir. Ṣaḥa, bslama. Au revoir, merci. Tanemmirt-nwen, ṣaḥit. Tanemmirt i Lyas, i ɣ-d-isawlen di Burǧ Buɛṛaṛiǧ. C'est un plaisir ad s-nsel, surtout diɣenni twacult n Yeḥya Ɛebdelḥafiḍ, Si Lḥafiḍ, ad t-iṛḥem Ṛebbi, dɣa ad t-id-immekti, ad s-nessiweḍ ṛṛeḥma, ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i yimawlan-is, c'est une grande perte. C'est une grande perte, asmi nesla l'histoire-ines akk. C'est vraiment, tɛebbeḍ ad tesruḍ. Asmi yewweḍ leɛfu Ṛebbi diɣenni, teffeɣ-d taɣect-nni n Ṭaleb Rabeḥ, smektan-tt-id, yewwi-tt fell-as, nekk ur neẓri ara, ɛla kulli ḥal. Uqbel, tjerreḥ tasa, mi ara tesleḍ taɣect ɣef Si Lḥafiḍ, amek asmi yexdem tura, yexdem s wul-is, ayen tineggura yekcem lmacakil, ɣelqen-as akk tiwwura, ɣelqen-as akk iberdan. Ad t-iṛḥem Ṛebbi, ncallah Ṛebbi yefteḥ-as iberdan imeqqranen i lǧennet. D waki i zemreɣ ad t-id-iniɣ, voilà. Tanemmirt-ik, a Lyas, imi d-tewwiḍ awal yid-neɣ, u diɣenni, imi ad d-tesmektiḍ Si Lḥafiḍ, un grand révolutionnaire, ad t-iṛḥem Ṛebbi. Voilà. Donc, ma tebɣam, ad wen-id-sɛeddiɣ Crif Mellal d acu i d-yenna. Yenna-d, ad t-id-nsel, ma tebɣam. Surfet-iyi dqiqa kan. Dqiqa, tagi d ṣṣawra i d-iceyyeɛ ṣṣbeḥ-agi, Lyas. Les photos n JSK, ad d-nesɛeddi acu i d-yenna ass-agi Crif Mellal ɣef, voilà, ata Crif Mellal. Deuxième journée, après, ça fait 3 jours avant, donc. Cad-nni, nekkni, nurǧa nlɛeb lmatch-nni contre CSC, anda nhegga iman-nneɣ mliḥ mliḥ, anda nerra l'équipe dans de très bonnes conditions. Umbeɛd, 48 heures, ils ont annulé la deuxième journée, d ayen i yeǧǧan nesḥassef mliḥ mliḥ. Tura, on a tourné la page, tura, il y a un match décisif contre l'USMA le lundi. Nekkni, aql-aneɣ ass-agi, c'est la reprise, anda l'équipe, on va la mettre dans de très bonnes conditions. Bac ad npréparer le match-agi akken ilaq, bac ad nruḥ à Bologhine pour un bon résultat. L'équipe, elle est en place, le moral est au beau fixe. Inchallah, ad tferḥen le lundi. Justement, tadwilt-ik tɛedda, walaɣ tḥeḍreḍ, tɛedda di liser. Comme d'habitude, la reprise toujours nḥeḍer-as, ad nbedd ssmana-agi akk les joueurs, on va les encourager, on va les gonfler, bac akken ad d-fken udem ay yesferḥen akk les supporters. Ad neḥsu ara timlilit-agi contre l'USMA d'Alger, timlilit iṣeɛben mliḥ mliḥ, snat les équipes timezwura. La JSK est sur une bonne dynamique, c'est la seule équipe ur nexsir ara. Nekkni akk les matchs weɛren, ulac l'équipe i isehlen, on respecte akk les adversaires-nneɣ, nekkni nenna-d, on aimerait bien que nلعب le 5 juillet, parce que ad yili le public aṭas, public aṭas, les deux galeries, ad yili un spectacle, un loisir, yugad ad nلعب di Bologhine. Voilà, ad tilin aṭas les supporters, nesḥassef mliḥ mliḥ. Inchallah, nekkni dinna, on va se donner à fond, on va, ad nini belli que aql-aneɣ la JSK tuɣal-d s wudem-is ajdid. Le calendrier, twalaḍ le calendrier d-ixemmen, ad tettwaliḍ le calendrier, kima c'est un calendrier favorable pour la JSK, surtout ma négocier, il faut bien négocier le match face à l'USMA. Nekkni nenna-t-id, deg timliliyin akk kif kif, ma twaliḍ, les équipes akk ttmotivit, ma yella ad d-tas la JSK ɣur-sen, ttmotivit akk mliḥ mliḥ, ssufɣent-d le grand jeu-nsen. D ayen i yettaǧǧan même nekkni daɣen, on réagit daɣen bien sur le rectangle vert. Inchallah, timliliyin-agi, on va faire le maximum possible, on va les préparer akken ilaq lḥal. Ur nestehzi ara, parce que ulac les équipes faibles tura. Inchallah, on va faire le maximum possible. Le titre de champion d'hiver, c'est un titre honorifique de cette université. Kini la ma ttxemmimeɣ akka i wannect-agi, ttxemmimeɣ kan que l'équipe-inu ad tili bien, l'équipe-nneɣ ad terbeḥ, ad terbeḥ, umbeɛd ayen i d-yusan mreḥba yes. Le titre de champion d'hiver, ça nous intéresse pas. Ce qui nous intéresse, c'est l'équipe ad tili encore, elle va progresser, ad tili dans de très bonnes conditions. Leḥwayeǧ, aṭas leḥwayeǧ i txeddem la direction la JSK. Nettwali l'organigramme, vous avez promis en début de saison, ad nessufeɣ l'organigramme, akked les partenaires daɣen, il y a d'autres partenaires qui vont arriver, ça va durer. Wagi, ça fait des projets la JSK, asmi d-nusa, nenna-d, voilà, on a un projet. S leɛqel, s leɛqel, aql-aneɣ tura 9 mois neɣ 10 mois à la tête de la JSK, depuis janvier, lliɣ nekkini, donc la direction tajdidt, c'est des jeunes, c'est wigad i yebɣan ad d-fken un plus, i ixeddmen le matin et soir, bac akken ad satisfait tout le monde. Xedmeɣ ad d-nerr la JSK sur des bons rails, tessuya daɣen les jeunes, la formation, tessuya, wagi d le projet-nneɣ, l'académie-nneɣ daɣen, nehḍer fell-as, inchallah, ussan-agi, tellement leḥwayeǧ i yezwaren, toujours ɣellin-d les problèmes. Inchallah, d'ici 15 jours, on va installer l'académie, inchallah. Nettwali belli aselway Mellal donne beaucoup d'importance pour les jeunes catégories. Nettwali les espoirs. Vous avez promis une prime de Wahran, donc ça a été concrétisé. Bien évidemment, les espoirs, mais ça fait plaisir à tout le monde. C'est un encouragement à chaque jour. Ad d-nini kan annect-agi, parce que la base, c'est les jeunes, wigad-nni l'avenir, parce que ma yella nekkni nxeddem usawen, neǧǧa les jeunes, ça veut dire que le projet il va pas avancer. Encore la politique-nni n zik, nekkni, ça y est, on a changé de politique, nenna-d les jeunes, l'avenir aux jeunes, wigad-agi i l'avenir n terbaɛt la JSK. Et là, nous sommes en train de préparer un réservoir pour les seniors, l'entraîneur en chef, il donne beaucoup d'importance aux jeunes, anda ssmana-nni iɛeddan nessuli-d sin les jeunes déjà, ad ten-iwali, ad s'entraîner avec l'équipe senior. Inchallah, il y aura d'autres prochainement. Donc, on va donner beaucoup, beaucoup d'importance pour les jeunes parce que nous, on est l'avenir du club. Et un club se construit avec les jeunes. Inchallah, dans 3 ans, 4 ans, 5 ans, ça sera une grande équipe et l'avenir, nuɣal à l'Afrique, inchallah. En attendant, nettwali lmerkaṭu ad d-ileḥḥu, ad d-ilḥeq. Est-ce que aselway Mellal, il envisage de renforcer un petit peu avec le staff technique, bien sûr, l'équipe, neɣ ad tili akka ad d-isali? Kien nefhem dagi kul dqiqa lmerkaṭu. Kkset akk imeslayen-agi lmerkaṭu. Mazal-aneɣ quatre matchs. D'ici quatre matchs, inchallah, on sera les blessés. Inchallah, nwali le groupe. La progression encore. Au contraire, ilaq les wigad préserver, wigad-agi nesɛa en place, parce que tura, bac ad nexdem déjà 18 joueurs, c'est déjà difficile parce que si tout le monde atteint dans le, sɛan akk le même niveau, tella une concurrence entre les joueurs, d ayen ḥaǧa lɛali. D ayen nekkni nezmer ad nawi yiwen neɣ sin, balak ad yessexṣer le groupe. Wagi, d'ici la fin de la phase aller, on va décider. Mais yella ad nawi, ẓriɣ, pour l'instant, on veut préserver le groupe-agi, akken yella tura. Donc, il faut leur donner la chance jusqu'à décembre pour voir un petit peu, puisque Benadjia iruḥ, donc il y a des jeunes du club qui vont peut-être émerger, qui ont la chance de s'imposer. C'est une chance aussi. D'ici là, ben, Nekkini nniɣ toujours, c'est la confiance. Une fois nefka la confiance i les jeunes-agi, atni xeddmen, meḥsub xeddmen lxedma lɛali, ils sont motivés. D ayen yessefraḥen mliḥ, mliḥ, ilaq ad nkemmel toujours dans la politique-agi-nneɣ. Umbeɛd ad nwali, mazal-aneɣ quatre matchs, inchallah, ils vont faire un plein, inchallah, encore nekkni, on va les encourager, ad nbedd yid-sen, on va les encadrer, bac ad ilin meilleur avenir. Les partenaires, est-ce qu'il y a d'autres partenaires qui vont arriver? Neẓra belli llan aṭas les partenaires déjà, mais txeddem, tqeddcem akken ad d-tawim wiyaḍ. Nekkni, on veut assurer une bonne assise financière i l'équipe-agi-nneɣ, parce que le projet-agi-nneɣ yeḥwaǧ aṭas n yidrimen, si aql-aneɣ centre de formation-nneɣ, inchallah, nebda-t, bac akken ad nsali, neḥwaǧ aṭas. D ayen ara yeǧǧan aql-aneɣ en négociation avec beaucoup de partenaires, inchallah, ils seront avec nous pour concrétiser les projets la JSK au plus vite possible. Ihi akka, teslam-d Crif Mellal, yewwi-d awal ɣef Voilà, la politique en général. Donc, ma tebɣam ad wen-d-ɛiwdeɣ globalement d acu d-yenna, yenna-yak le mercato, c'est pas, yenna-yak ur bɣiɣ ara nekki ad d-awiɣ yiwen neɣ sin ad déstabiliser l'équipe, attan tleḥḥu bien. Yenna-yak mazal-aɣ, ɛla kulli ḥal, rebɛa les matchs, umbeɛd ad nwali seg décembre, ad nwali ur iḥar ara. Tis snat, yenna-yak, donc, walakin ula d isem-agi n mercato, yenna-yak mada bya ur t-id-nettader ara. Pour le moment, yenna-yak nekk bɣiɣ ad investir i les jeunes, d nutni le réservoir i d l'avenir n terbaɛt ilemẓiyen n Leqbayel. Voilà, grosso modo, teslam-as-id d acu i d-yenna Crif Mellal. Crif Mellal atan diɣen. Mbeɛd ad d-nawi ma yella win d-yessiwlen, tzemrem ad d-tessiwlem, aql-aɣ ad ken-nettraǧu. Nebɣa wabɛaḍ ad d-yessiwel. Ẓriɣ ara llan wid i d-yennan ttɛanin difficulté bac ad d-uqmen. Iceyyeɛ-aɣ-d kra n ttṣawer, Lyas. Ma tebɣam ad tent-id-nesɛeddi, c'est des ttṣawer tiqdimin. 2011. C'est tiqdimin, ttṣawer-agi i ɣ-d-iceyyeɛ Lyas, elles datent de 2011, sliɣ ad wen-tent-id-sɛeddiɣ, ad d-nemmekti la finale contre Lḥerrac, waqila. Voilà, contre Lḥerrac i d-yenna, ana d imeddukal-is wakini. La finale contre Lḥerrac, ad tt-cadreɣ bien. Voilà. Une photo qui date de 2011, j'ai été étudiant à Mouloud Mammeri, JSK USMH en finale avec mes amis, tellement nostalgique, voilà. Anta les photos i ɣ-d-iceyyeɛ, atta yiwet nniḍen. Tagi yiwet, tagi tayeḍ. Tagini atan yettbin-d d imeddukal-is dagini. Voilà. Anwa i d-yessawalen dagini? Anwa i d-yessawalen? Allô? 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 Anwa i d-yessawalen syin-a? Syin-a ara. Syin-a. Ɛiwed-d, ɛiwed-d, anwa i d-yessawalen akka, ma tzemreḍ ad d-tɛiwdeḍ. Donc, tagi les photos i d-yeṭṭef, yesbeɛt-iyi, ata Lyas. Lyas Yaḥa. Voilà, c'est un jeune homme, atan ixeddem di Burǧ Buɛrariǧ. Yettɛic di tama n Ɛin Lḥemmam, Iferḥunen, s-qqaren taddart n Ɛebdelḥafiḍ Yaḥa, ad t-yerḥem Rebbi. Voilà, tanemmirt-ik, a Lyas, ttṣawer akka i d-tceyyɛeḍ akkagi, mada bina i d-tceyyɛem wid i d-yettwalin, ma tzemrem ad d-tceyyɛem ttṣawer n udfel, ma yewwet udfel dinna ɣur-wen, ma tzemrem ad d-tawim awal ɣef waya. Voilà, ma tzemrem ad d-tuqmem, ma yella wi yebɣan ad d-yessiwel, ad tt-id-nsel. Voilà. Nesɛa un problème. Allô? Tettkupiḍ, ur ẓriɣ ara acu. J'espère que mačči d. Mačči d wayeḍ ad d-isawal, ad d-isawal, ad yeṭṭef la ligne, mbeɛd. Akka, newwi-awen-id attan 9:30. Allô? Yeqleq-iyi wagi. Alors, ad s-xedmeɣ. Tilifun Busɛada, ad d-yessiwel, ad d-yessiwel, mbeɛd ad yekki, donc il a fallu du temps bac ad t-id-nuqem, ad t-id-neḥbes lihna, ur d-yettɣenni ara. Voilà. Zɛma yebɣa Yunas, Yunas, ad t-id-nesɛeddi, iceyyeɛ-aɣ-d la photo. Mada bina ad d-iniɣ a Yunas, ansa d-truḥ la photo-nni, anda tt-id-tewwiḍ. Voilà. Hata. Iceyyeɛ, ur neẓri ara d acu. Anwa amkan i d-teṭṭfeḍ la photo-inu, ur neẓri ara. Mada bina ad nẓer. Ad nẓer anta lǧiha. Surfet-iyi kan ad heggiɣ cwiya, ad qeɛdeɣ ṣṣut akkenni. Waqila normalement tura il est bon, hein. Lwennas, sefhem-aɣ-d d acu d la vidéo-agi. Ṭṭef-aɣ-d la vidéo n Tarahawt. Tmura n berra. Bon, il vaut mieux nɛeddel wayen nniḍen. Nɛeddi ɣer le forum. Le forum d acu i d-yeqqar? Le forum yeqqar-d, bon, kul yiwen d acu i d-yettawi, kul yiwen d acu i yettmenni. Sofiane Zaɛṭuṭ, il tient toujours JSK, JSK, JSK. Rachid, azul a Rachid. Yenna-d azul fell-awen. Meẓyan Ɛebbawi yenna-d: السلام عليكم. Tout d'abord, je remercie le président de la JSK, Chérif Mellal, et le staff technique, et sans oublier le très grand public de la JSK, et nous sommes tous derrière vous. Tanemmirt-ik, a Mass Meẓyan Ɛebbawi. Voilà. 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 Wagi le forum. Ass-agi yeṭṭef yiwen, atan yessawal-d kul dqiqa, yessawal-d, yettɛawad. C'est pas la peine ad terreḍ aqerruy-ik. Nekkini, je suis pas né de la dernière pluie, yiwen yesɛa un profil, isemma-yas Busɛada. Busɛada yeṭṭef pratiquement la ligne, yeṭṭef-itt. Alors, bon, bloqué-as ayen-ines, xlaṣ. Tura yessiwel neɣ ur yessiwel, ça ne sert à rien. Tettruẓeḍ kan aqerruy-ik. Voilà. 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 Surfet-iyi kan, llan kra aɣ-id-kecmen, tturwin ara ɣer win. Yessawal sihna, il perturbe même la ligne, même ṣṣut niqal yexṣer, atan rriɣ-t-id iqeɛɛed. Ad nkemmel akka arma d 10, ula d nekkini, je suis un peu fatigué, hein. Ma yella wi d-issawlen kan akka, rid rapidement, ma ulac, ad nɛeddi ar wayen nniḍen. Voilà. Ma tebɣam ad d-ɛiwdeɣ d acu i d-yenna Crif Mellal. Ma tebɣam ad t-id-iniɣ, ad t-id-ɛiwdeɣ. Voilà. Tebɣam ad teslim Crif Mellal d acu i d-yenna. Mliḥ, mliḥ. Tura, on a tourné la page, tura, il y a un match décisif contre l'USMA le lundi. Nekkni aql-aneɣ ass-agi, c'est la reprise, anda l'équipe, on va la mettre dans de très bonnes conditions. Bac ad npréparer le match akken ilaq, bac ad nruḥ à Bologhine pour un bon résultat. L'équipe, elle est en place, le moral est au beau fixe. Inchallah, ad tferḥem le lundi. Justement, tadwilt-ik, tɛedda. La reprise, toujours, nxedder, ssmana-agi, les joueurs, on va les encourager, on va les gonfler, bac akken ad d-fken udem yessefraḥen akk les supporters. Amek tettwaliḍ timlilit-agi contre l'USMA d'Alger, timlilit iṣeɛben mliḥ, mliḥ, snat n les équipes timezwura. La JSK est sur une bonne dynamique, c'est la seule équipe ur nexsir ara. Nekkni akk les matchs weɛren, ulac l'équipe yettsehlen, on respecte akk les adversaires-nneɣ, nekkni nenna-d, on aimerait bien que le 5 juillet, parce que le public aṭas, public aṭas, les deux galeries, il y a un spectacle, un loisir, ad nلعب di Bologhine. Voilà, ttilin aṭas les supporters, sḥassfen mliḥ mliḥ. Inchallah, nekkni dinna, on va se donner à fond, on va, ad nini belli aql-aneɣ la JSK tuɣal s udem-is ajdid. Calendrier, twalaḍ le calendrier d-iqqimen, rebɛa temlilin d-iqqimen, amek tettwaliḍ le calendrier, comment c'est calendrier favorable pour la JSK, surtout ma négocier, il faut bien négocier le match face à l'USMA. Nekkni nenna-t-id, yakk timliliyin akk kif kif. Ma twaliḍ, les équipes akk ttmotivit, ma yella d la JSK ttmotivit akk mliḥ mliḥ, ssufɣent-d le grand jeu-nsen. Win yettaǧǧan même nekkni daɣen, on réagit daɣen bien sur le rectangle vert. Inchallah, timliliyin-agi, on va faire le maximum possible, on va les préparer akken ilaq lḥal. Ur nestehzi ara, parce que ulac les équipes faibles tura. Inchallah, on va faire le maximum possible. Le titre de champion d'hiver, c'est un titre honorifique, d acu ad d-tiniḍ? Nekkini wellah ma ttxemmimeɣ ɣas akka i wanect-agi, ttxemmimeɣ kan que l'équipe-inu ad tili bien, l'équipe-nneɣ ad terbeḥ, ad terbeḥ, umbeɛd ayen i d-yusan mreḥba yes. Nekkni le titre de champion d'hiver, ça nous intéresse pas. Ce qui nous intéresse, c'est l'équipe ad tili encore, elle va progresser, ad tili dans de très bonnes conditions. Twali leḥwayeǧ, aṭas leḥwayeǧ i txeddem la direction la JSK. Twali l'organigramme, vous avez promis en début de saison, ad nessufeɣ l'organigramme, akked les partenaires, daɣen, il y a d'autres partenaires qui vont arriver, acu ad d-tiniḍ? Wagi, ça fait des projets la JSK, asmi d-nusa, nenna-d, voilà, on a un projet. S leɛqel, s leɛqel, aql-aneɣ tura 9 mois neɣ 10 mois à la tête de la JSK, depuis janvier i lliɣ nekkini, akked la direction tajdidt, c'est des jeunes, c'est wigad i yebɣan ad d-fken un plus, i ixeddmen le matin et soir, bac akken ad satisfait tout le monde. Bac ad nerr la JSK sur des bons rails, ur nettu ara daɣen les jeunes, la formation, ur nettu ara wagi le projet-nneɣ, l'académie-nneɣ daɣen, nehḍer fell-as, inchallah, ussan-agi, tellement llan leḥwayeǧ i yezwaren, toujours ɣellin-d les problèmes. Inchallah, d'ici 15 jours, on va installer notre académie, inchallah. Nettwali belli aselway Mellal donne beaucoup d'importance pour les jeunes catégories. Nettwali les espoirs. Vous avez promis une prime di Wehran, donc ça a été concrétisé. Wwin idrimen-nsen les espoirs, ça a fait plaisir à tout le monde. C'est un encouragement à chaque fois. Ad nini kan annect-agi, parce que la base, c'est les jeunes, wigad-nni l'avenir, parce que ma yella nekkni nxeddem usawen, neǧǧa les jeunes, ça veut dire que le projet il va pas avancer. Encore la politique-nni n zik, nekkni, ça y est, on a changé de politique, nenna-d les jeunes, l'avenir aux jeunes, wigad i formin, wigad-agi ay d l'avenir n terbaɛt la JSK. Et donc, nous, nous sommes en train de préparer un réservoir pour les seniors, anda l'entraîneur en chef, il donne beaucoup d'importance aux jeunes, anda ssmana-nni iɛeddan nessuli-d sin les jeunes déjà, ad ten-iwali, ad s'entraîner avec l'équipe senior. Inchallah, il y aura d'autres prochainement. Et puis, on va donner beaucoup, beaucoup d'importance pour les jeunes parce que nous, l'avenir du club. Et un club se construit avec les jeunes. Inchallah, dans 3 ans, 4 ans, 5 ans, ça sera une grande équipe et l'avenir de l'Afrique, inchallah. En attendant, nettwali est-ce que aselway Mellal, il envisage de renforcer un petit peu avec le staff technique, bien sûr, l'équipe, neɣ ad tili d Kra nefhem dagi kul dqiqa lmerkaṭu, nekkes akk imeslayen-agi lmerkaṭu, mazal-aneɣ quatre matchs, d'ici quatre matchs, inchallah, ur nesɛu ara les blessés, nwali le groupe, la progression encore, au contraire, ilaq les wigad préserver, wigad-agi nesɛa en place, parce que tura, bac ad nexdem déjà 18 joueurs, c'est déjà difficile, parce que si tout le monde atteint dans le, sɛan le même niveau, tella une concurrence entre les joueurs, d ayen ḥaǧa lɛali. D ayen nekkni nezmer ad d-nawi yiwen neɣ sin, balak ad yessexṣer le groupe. Wagi, d'ici la fin de la phase aller, là, on va décider. Mais il a d-nawi, pour l'instant, on veut préserver le groupe, wagi, akken yella tura. Donc, il faut leur donner la chance jusqu'à décembre pour voir un petit peu, puisque Benadjia iruḥ, donc il y a des jeunes du club qui vont peut-être émerger, qui ont la chance de s'imposer. C'est une chance aussi. D'ici là, ben, Nekkini toujours, c'est la confiance. Une fois nefka la confiance i les jeunes-agi, atni xeddmen, meḥsub xeddmen lxedma lɛali, ils sont motivés. D ayen yessefraḥen mliḥ, mliḥ, ilaq ad nkemmel toujours dans la politique-agi-nneɣ. Umbeɛd ad nwali, yani, mazal-aneɣ quatre matchs, inchallah, ils vont faire un plein, inchallah, encore nekkni, on va les encourager, ad nbedd yid-sen, on va les encadrer, bac ad ilin meilleurs à l'avenir. Les partenaires, est-ce qu'il y a d'autres partenaires qui vont arriver? Neẓra belli llan aṭas des partenaires déjà, mais txeddmem, tqeddcem akken ad d-tawim wiyaḍ. Nekkni, on veut assurer une bonne assise financière i l'équipe-agi-nneɣ, parce que le projet-agi-nneɣ yeḥwaǧ aṭas n yidrimen, soit aql-aneɣ centre de formation-nni-nneɣ, on l'a promis, atan, ncallah, nebda-t. Bac akken ad nsali, neḥwaǧ aṭas. D ayen i ɣ-yeǧǧan aql-aneɣ en négociation avec beaucoup de partenaires. Ncallah, ils seront avec nous pour concrétiser les projets la JSK au plus vite possible. Voilà, nesla-d tikkelt nniḍen i Crif Mellal, d acu i d-yenna ɣef isenfaren icudden ar terbaɛt-is, voilà. Tarbaɛt n la JSK, iselwayen d tarbaɛt ilemẓiyen n Leqbayel, la JSK, bɛad ad ikcem-id kra n lexyuḍ dagini. Voilà. Donc, ass-agi waqila teɛyam akkit. Imi teɛyam, ula d nekk ɛyiɣ. Voilà. Hier, bon, le forum, il y a pas grand-chose. Cwiṭ Rebbi ad nessiweḍ kan 10. Ad s-nini bqa ɛla xir. Ad wen-iniɣ bqa ɛla xir. À moins que ad yi-d-tefkem un peu de courage pour continuer. Voilà, d wikini ihi i d-wwiɣ. Tura, azekka ad telɛeb l'équipe espoir. Dagi deg unnar umenzu n novembre, ad telɛeb l'équipe espoir n la JSK, d tin n l'USMA. Dagi deg unnar umenzu n novembre ɣef 11 uzal. 11 uzal. Ma mačči d ageffur, ad rzuɣ ad wen-id-awiɣ kra n ttṣawer. Ad nwali les espoirs akini, ad neḥḍer timlilit akini. Ad wen-id-awiɣ ttṣawer-nsen. Voilà. Wagi bɣiɣ ad t-id-iniɣ, d acu nniḍen, y a pas grand-chose, d ageffur, ma tesɛam kra n ttṣawer akk ugeffur, ma ceyyɛem-tent-id ar dakini, d lɛali, ladɣa adfel ma yewwet-d i tamiwin n tmurt. Voilà. Lyas yebɣa ad aɣ-d-iceyyeɛ waqil vidéo. Mi twala ad d-tɛeddi. Ulac la vidéo, a Lyas. Iceyyeɛ-aɣ-d la vidéo, mi twala ad d-taweḍ, balak ad tɛeṭṭel cwiya bac ad d-taweḍ. Voilà. Tanemmirt-ik a Lyas, Yaha i d-yessawlen di Burǧ Buɛrariǧ, ḥaca netta i d-yessawlen ass-agi. C'est normal. Ula d nekkini aql-i nwiɣ ad xedmeɣ srid-agi, mi qqleɣ nniɣ-as nwulef-it, ad nesɛeddi tasaɛet akkagi, xas ulac d acu i d-newwi, imi nwulef akkagi nettawi-d ɣef JSK, newwi-d quand même ayen ilaqen, teslamt. Voilà. Atan la vidéo ad d-yewwi Lyas, amek ad twali. L'ambiance, yenna-yak l'ambiance, tid-nwali. La finale waqila tinna. Télécharger-tt-id. Azul fell-awen, live 1er novembre. Tizi Ouzou. Ambiance de folie, Hassan. Voilà, meẓẓiy cwiya la vidéo, yernu iɛewweq d acu ara d-yefk, voilà. Yeṭṭef la vidéo, Lyas, iɛewweq d acu ara d-yeṭṭef, yettruḥ à gauche, à droite. Voilà, ilaq ad yili yessin ad yefilmi. Voilà, tagi d la vidéo ara d-iceyyeɛ Lyas si Burǧ Buɛrariǧ. Tanemmirt-ik a Lyas, i tikkelt nniḍen. Mačči ara d-tayeḍ ayen nniḍen, mreḥba. Voilà. Ihi, lweqt yettɛedday. Lweqt yettɛedday, ihi, akka wen-d-nniɣ, tarbaɛt n ddabex uḍar n la JSK teqqel ass-akini ar uheggi-ines i temlilit tameqqrant ara d-yilin ass n 5 nuvember deg unnar n Buluɣin, anda ad temlil terbaɛt n l'USMA. Yella-d ihi uheggi-ines, les joueurs au complet llan. D acu kan, d tagnit anda i d-yettwasteqsa Crif Mellal i d-iḥeḍren les entraînements pour encourager l'équipe, anda i d-yenna belli ayen yeɛnan awexxer-agi d temlilit n CSC Constantine akked temlilit nniḍen, ɛla ǧal ayen d-yeḍran, la FAF, et cetera, et cetera. Yenna-yak nekkni, on a tourné la page. Yenna-yak nekkni aql-aɣ nxeddem l'équipe, ad tt-nerr en bonne position, bac ad nessiweḍ ad d-nawi un bon résultat di Lezzayer tamaneɣt, di la capitale, i Buluɣin contre l'USMA. Yenna-yak nekkni, tirebbuyaɛ akk i tweɛrent, kif kif-itent. U diɣenni, yenna-d belli tirebbuyaɛ nniḍen merra, ticki JSK ara ileɛben, ḥemmlent ad d-begnent iman-nsent belli ǧehdent bac ma rebḥent JSK, am ticki d ṣṣeḥ, tettak-asent afud ma rebḥent JSK. Donc, yenna-yak ulac l'équipe faible ɣur-neɣ, kif kif-itent merra. Yenna-yak nekkni ur nettqellib ara ad nawi championnat d'hiver, même symbolique. Yenna-yak nekkni nekkat kan ad nprogresi, ma ad nerbeḥ, ma ayen, mbeɛd ayen d-iruḥen, ayen d-nerbeḥ, mreḥba. Yenna-yak l'académie n la JSK ad tt-instali akka 15 n yum. Yeffeɣ-d iwekked-d belli d ṣṣeḥ fkan une prime i l'équipe espoir, ɛawnen-ten s ciṭuḥ n tedrimt, ur neẓra ur d-nnan ara acḥal. Yenna-yak akken ilaq bac ad nencourager ilemẓiyen, d nutni i d l'avenir n la JSK. Yenna-yak lmerkaṭu, xir ur yi-d-qqarem akk lmerkaṭu-yakini, yenna-yak nekkini mazal-d rebɛa les matchs. L'essentiel, on n'a pas de blessés, on va préserver l'équipe akkagi. Yenna-yak ur bɣiɣ ara nekk ad d-awiɣ yiwen neɣ sin, umbeɛd ad iyi-qellqen kan tarbaɛt. Yenna-yak sya ar décembre ad nwali ma yella ad d-recrutin neɣ xaṭi, mais apparemment ulac, il n'y aura pas de recrutement. Yenna-yak pour les partenaires et les sponsors, yenna-yak nettqellib un maximum ara d-nili les partenaires, les sponsors, axaṭer asenfar neɣ le projet n la JSK yeḥwaǧ aṭas n yedrimen. Yenna-yak aql-aɣ en négociation avec d'autres partenaires bac ad d-ikkin di isenfaren-akini i ixeddmen. Wagi d-yenna Crif Mellal. Voilà. Mazal-d kra n ddqayeq ad taweḍ 10. Ad fakkeɣ kan s la météo. D asemmiḍ, d asemmiḍ mliḥ dagi di Tizi Wezzu. Mebla ccek, di tudrin diɣenni ad tafeḍ yella wanda yiwet wedfel, xas ulac adfel, yella ugeffur, u diɣenni d asemmiḍ, yetteddu-d yid-s ula d kra ubeḥri yettaǧǧa bnadem yuɛer bac ad yessirkuli deg ubrid. Deg yiḍ-agi yezmer ad d-iwet, ad d-yernu udfel i tɣaltin ɛlayen, tid iɛeddan 1000 mètres, ɛla ḥsab srabes la météo. Mazal ad d-yuɣal azekka yiwen un courant d'air, yeɛni un courant de froid, ad d-yawi yid-s ageffur nniḍen meqqren. Ttḥadaremt iman-nwen deg iberdan, ma tebɣa ad tceyyɛem kra n ttṣawer, kra n ɣ-id-inim ma yella llan iberdan iɣelqen, bac wiyaḍ ad ẓren ur ttruḥun ara, ttawin ara leǧwayeh-nni. Ad d-nuɣal azekka, azekka ṣṣbeḥ, balak ad d-nsiwi ad nexdem yiwen srid, anda wid ibɣan ad d-ssiwlen, ad d-ssiwlen. Nekkni, c'est une chaîne qui avance. Aql-aɣ nleḥḥu s leɛqel. Tigi ad nexdem, mazal kan tura nettheggi kan akkit. Tura d ass-nni nsiwi akkit matériel-nneɣ, tuqam. Llan wid i mi ara yeɛǧeb leqdic-agi, llan wid ur s-iɛǧib ara. Llan kra, akka ma t-id-ssawalen zgelli, ibloki la chaîne, ibloki la ligne, yessawal-d, ad isiwel, ad ikupi, ad isiwel, ad ikupi. Walakin llan leɛbad ikerhen ad jjen leɛbad ad xedmen s nniya-nsen, sabuṭin, ccɣel-nsen d asabuṭi, yettaṭṭaf la ligne, bac wiyaḍ ad s-yini il est occupé, dɣa ur d-ssawalen ara. Yella waki, yella yiwen qqaren-as Nunu, iḍelli nniɣ-t-id, mbeɛd yessawel-iyi-d mi tɛedda l'émission, bac ad iyi-d-yini, nniɣ-as oui, nniɣ-as tu es un minable. Wa t-id-ɛawdeɣ, tu es un minable, ay axaṭer ur ttmesxiren ara yimdanen. Tebɣiḍ ad tessiwleḍ, tessiwleḍ, tebɣiḍ ad tessiwleḍ, mačči ad tessiwleḍ, ad tkupiḍ, ad tessiwleḍ, ad tkupiḍ, ay. Tettblokiḍ la ligne. La nesɛa une seule ligne. Ayen ad tettblokiḍ? Acu? Yeɛǧib ara lḥal. Ruḥ ad tnezheḍ ayen nniḍen, nekkni nettili ad nexdem tilufa zeddigen. Donc, truḥeḍ tkecmeḍ-aɣ-id, tɛekkreḍ-aɣ-id, voilà, ben, ruḥ awer timlilit yid-k, wa xlaṣ, d ayen ara d-nini. Ihi, akkagi, waqila nessaweḍ ar taggara, mazal-d dqiqa neɣ snat, waqila ad tt-nfak kan akka. Neɣ ma tebɣam ad d-sɛeddiɣ kra n lmusiqa-nni n yiḍelli n la JSK, ad tt-nfak yes, ad nfak leɣna i d-wwin ɣef la JSK. Voilà. Ḥusin Waɛli d amezwaru, mbeɛd ad nɛeddi ar Meɛtub, ad wen-id-sɛeddiɣ kan, ihi, ttṣawra-kini, ttṣawra n la JSK, wa ad yebdu Ḥasen Waɛli, dɣa Ḥusin Waɛli, ad t-yerḥem Rebbi, yiwen uqcic d amecṭuḥ. Yeṭṭel leɛfu Rebbi ilindi, iɣaḍ-aɣ, iɣaḍ-aɣ mliḥ. Ad t-yerḥem Rebbi, ad d-yefk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is. Ihi, voilà.